Listen. Ini fungosan sini Bajalbari police station andaro sini thane khobar tongmani je Bajalbari PS ni andaro bibhinno jagao ganja sara kaijakni jengha khobar manene tini ani aroni staff TSR so sengkobang magari khaijambai seng aroni thangka thangai seng je jagao sini khobar tongmani o jagao seng visit khaikya Jagani mung bangkai Kasamati, Jumia Colony, tei Khingrawari. O tinda jaga bo total 6টা plot bibhinno jaga tongmani abono seng tanka kaisa plot onuman ekkani ni kisa beshi rokmano tar mane 6টা plot ni 6kani 7kani jaga ngano sara sengaro seng sara tanka 6টা plot mili onuman 10,000 rokmano sara plus tai kaijak isap torbajak abo seng tani kaboka talno pore seng sini kamane jabok seng tani baikya tabok sujora sini area o tai kono khobor kori abti tongni seng khobor manma loge loge no seng je kono jagani khobor mangka kena seng tanai dino saranga tabok sini mission saranga tabok sidi kai tongnai rok bong boi tam ko kasar nai sidi kai nai rong ang kobokna musungo tabok nai di sarkar to sidi kai mate belai no strict tebo sajak tongo je sidi tanpuro SDM office ni staff thangnai tosil thangnai forest department thangnai police department thangai o 4টা department thangai tanno pore tonor saimono forest ni samung tamo tosil ni samung boto jaga saboni kelai boto khairinai forest bopor identify khairinai aboki forest land na forest land ya jud land tosil do abo record nai no sunori nai bini pore to police to saimono abo action khai kai specific
गांजा प्लान्टेशननि बागै सेक्सन दङ स्पेसिफिक सेक्सनाव केस नाजाखांनाय जागा मालिक रमजानाय जे फसल खायनाय रमजानाय आबोनि बागै जारा खायनाय नरक सतर्क दंदै बिपद खायनाय जुदि ताबक गभर्नमेंट स्ट्रं स्टेप नावै दङ आबोनि बागै आबदै इलिगेल काल्टिवेशन खायाखैनि सावनि आं वानस